Dobry wieczór wszystkim, bądź dzień dobry, w zależności od tego, kiedy będziecie oglądali ten odcinek. Albo skąd nas oglądacie, bo wiemy, że nie jesteśmy tylko oglądani w naszej strefie klimatycznej, w naszym pięknym kraju nad Wisłą. No ja nie wiem, jak popatrzyłam na te zdjęcia, które tu pokazywaliśmy, takie zimowe z Austrii, to w ogóle zastanawiam się, gdzie jest pięknie i kiedy jest pięknie. Każda pora roku na innym kontynencie bądź w innym kraju może być piękna. Ja już tęsknię za nartami. Jak widać, bardzo tęsknimy za nartami, ponieważ ubraliśmy się w nasze narciarskie ubranka. Ja dlatego mam takie usta jak banan, po prostu, bo już czuję, że tam jadę. Bo że za chwilę założy kask, dlatego nie założyła dzisiaj kolczyków. Słuchajcie, dla uświadomienia, dla przypomnienia, dzisiejszy odcinek jest realizowany na żywo, więc jeśli mamy jakieś małe problemy techniczne, na przykład z dźwiękiem, że coś nie słychać tak idealnie jak zawsze, to właśnie dlatego, że jesteśmy tutaj z Wami, tu, teraz właśnie, w tym momencie. I poza tym opracowujemy formułę, mamy nowe wyzwania. A że z dźwiękiem troszkę walczyliśmy, dlatego jesteśmy odrobinkę później. Nie to, żebyśmy byli martwi, ale mamy taki pomysł, że chcemy Was zaprosić do wspólnego tworzenia naszych odcinków. W związku z tym od czasu do czasu na naszym kanale na YouTubie o 18:30 w niedzielę, zamiast udostępnić Wam gotowca, przygotowany odcinek, który zrealizowaliśmy wcześniej, zapraszamy Was do wspólnej zabawy, zapraszamy Was do naszej kuchni, do naszej przestrzeni i razem jedziemy tutaj z odcinkiem na bieżąco. Czasem będziemy gotować, a czasem będziemy gadać, opowiadać i dzisiaj jest taki odcinek specjalny. Na Wasze życzenie zostaliśmy kiedyś poproszeni o to, aby zrealizować taki live, taki odcinek, takie spotkanie, w którym opowiemy, jak się szykujemy na narty i na wakacje. Zaczynamy od przygotowań na narty, bo właśnie jest sezon, jak Jola i Mirek przygotowują się na narty. Znaczy generalnie Mirek robi tak, że przygotowuje wywiad, ja przygotowuję to, co będzie później w naszej kuchni. Ewo. I wiecie co, nie wstydzimy się tego, że mamy takie różne kartki, na których lista jest zawsze potrzebna, żeby wziąć dobrze ze sobą. się przygotować. Dokładnie, bo wyobraźcie sobie, że przyjeżdżacie na miejsce i okazuje się, że nie macie na przykład gogli albo nie macie rękawiczek i wtedy szukacie sklepu w pobliżu. Ale jeżeli ktoś, kto jest na diecie bezglutenowej, jedzie gdzieś do innego kraju i nie ma dokładnie obeznanego terenu, nie wie w jakim sklepie, gdzie będzie taka półka dla osób na diecie bezglutenowej. Albo gdzie będą produkty wegańskie, no bo nasza dieta, dla przypomnienia, jest połączeniem diety bezglutenowej z dietą roślinną. Ale oprócz tego jeszcze warto jest rozeznać się, bo nie zawsze będziecie chcieli sami robić jedzenie, czy na przykład możecie mieć jakiś pensjonat bądź hotel, który serwuje takie rzeczy dla osób bezglutenowych i wegańskich, bo jeżeli pojedziecie do pensjonatu, który mówi, że na każdą dietę jest przygotowany, to pamiętajcie o tym, że prawdopodobnie ta wasza bezglutenowa i wegańska będzie miała jedną opcję przez cały turnus. I słuchajcie, jak jedziemy w Tatry, to jesteśmy szczęśliwcami, ponieważ jedziemy do naszej ukochanej Eli, do pensjonatu Moje Tatry i to jest bezglutenowy pensjonat i Ela umie gotować świetne bezglutenowe dania w wersji roślinnej. Tam jesteśmy przeszczęśliwi. Ona jest przygotowana na bezglutenowy jadłospis w każdej wersji, ale również dzięki nam jest przygotowana na ten jadłospis nie wiem, czy bezglutenowy. Dzięki nam, czy dla nas. Dla nas, bo ona specjalnie dla nas też tworzyła pewne dania. Jest tylko jedno ryzyko. Uważajcie, Ela naprawdę Was skarmi i potem trudno jeździć na nartach, bo macie naprawdę bardzo pełny brzuszek. Żarty żartami, odkładamy tak, polskie Tatry na bok, oczywiście pod Zakopane w Tatry zapraszamy. My mamy swoje ukochane miejsce, w którym jeździmy na narty. Generalnie moglibyśmy jeździć do Włoch, bo zaczęliśmy uczyć się włoskiego. Jest nawet to bardzo pociągające. Natomiast jak już się ma takie miejsce, gdzie ma się przyjaciół i się wraca jak do siebie, do domu troszeczkę, no to tam się chce wracać. Niby człowiek chce doświadczyć czegoś nowego, a jednak wraca w miejsca, w których czuje się komfortowo i czekają na niego znajomi, przyjaciele i rodzina. I tak właśnie, tam mamy swoich przyjaciół, naszą instruktorkę Paulinę. Mamy naszą przyjaciółkę, instruktorkę Gizi, która... Paulina jest mamą 2 dzieci i teraz 3 jest w drodze,
więc raczej z nami za bardzo nie pojeździ. Natomiast Gizi, która jest już nie ma tego dojrzałą, niebezpieczeństwa, ponieważ Gizi ma 70 panią, lat, chyba więcej nawet. Może, ale jest po prostu tak genialną instruktorką narciarską, że czujemy się zaopiekowani, pomimo tego, że Gizi mówi w swoim języku tak, niemieckim i tak swoim po austriackim, tak, austriackiej wersji języka niemieckiego. Nie mówi po angielsku, no ale przecież w telefonie są tłumacze, jest serce, są migi, są spojrzenia. I są przyjaźnie na całe życie zawarte. Więc sobie dajemy radę. No i wracamy znowuż do Austrii. Zatem, zaczynając. Poczekaj, ja chciałam jedną rzecz powiedzieć, bo jeżeli jedziecie do Austrii, to musicie pamiętać, tam w górach, tak samo jak w naszych polskich Tatrach, jeżeli nie traficie na Elę, będziecie mieli problem przede wszystkim z dietą wegańską. Zatem ci, którzy muszą zwracać uwagę na swoją dietę, po pierwsze, zanim zaczną pakować kurtki, narty albo planować wynajmowanie nart, zabiorą ze sobą buty, kaski i tak dalej, muszą znaleźć dla siebie miejsce do mieszkania. Jaki Ola i Mirek to robi? Zawsze apartament. Szukają miejsca w okolicy, którą znają, a znamy tą okolicę. Patrzymy, gdzie co jest w rozsądnej cenie. Kupujemy wcześniej, bo jesteśmy w stanie przewidzieć nasz termin wyjazdu wcześniej i bierzemy apartament z aneksem kuchennym albo z kuchnią. Także mamy sprzęt do gotowania. Część produktów zabieramy ze sobą, większą część produktów zabieramy ze sobą, jak nie wiemy, co jest w lokalnych sklepach, ale w Austrii my już wiemy, co jest w lokalnych sklepach. Zatem zabieramy ze sobą co? Pierwsza podstawowa rzecz. Pamiętajcie o tym, że zimą, jak jedziecie na ferie, nie musicie brać ze sobą lodówki. Macie bagażnik. W bagażniku, jak położycie rzeczy, które wymagają temperatury lodówkowej, zimą zazwyczaj nie ma powyżej 5-6 stopni temperatury, a nawet nocą bywa, że jest i minus. Więc w związku z tym ten przejazd do Austrii naprawdę nie grozi Wam zepsuciem różnych produktów, które weźmiecie ze sobą, które wymagają temperatury lodówkowej. Ziemniaki dostaniemy w sklepach, wegańskie majonezy dostaniemy w sklepach, mleczko kokosowe dostanie się w sklepach. No nie zawsze. Mleczko kokosowe proponowałabym wziąć. Nie bierzcie ze sobą soku pomidorowego, bo dostaniecie w sklepach. Czego jeszcze nie musicie brać? Na pewno żadnego, makarony bezglutenowe na pewno w sklepach znajdziecie. Nie trzeba brać żadnego mleka roślinnego. Słuchajcie, ponieważ mleko sojowe, owsiane, naprawdę wszędzie, w każdym sklepie tam jest. Ale pamiętajcie o tym przejeździe, zanim się zorientujecie, gdzie jest najbliższy sklep, który ma właśnie wszystkie te potrzebne Wam produkty. Musicie coś mieć ze sobą. Czyli 1-2 litry mleka warto ze sobą mieć. Sok pomidorowy 1 warto. Co bierzemy ze sobą? Na pewno gotowe dania, możecie żeby brać dojechać do puszki z fasolą, z groszkiem. Ale tego nie będziemy jak będziecie dojeżdżać na wieczór i już nie zdążycie się zaopatrzyć w sklepie, ale potem w sklepie na pewno to dostaniecie. Słuchajcie, ja bym chciała uniknąć tego, żeby nie robić rzeczy, jak przyjedziemy na miejsce, to my na drogę sobie bierzemy 2 jakieś pożywne sałatki. Ale do tego dojdziemy, ponieważ akurat tak poukładaliśmy przepisy, że zaczynamy od tych, które rozgrzewają nas i dają nam energii z rana, albo karmią nas po nartach. I tutaj przepisem numer 1 jest coś, co... o drodze, Mirek. Przepisem numer 1 jest tutaj barszcz nieukraiński i to jest coś, co można zrobić w wersji bardzo szybkiej. Proponujemy Wam ekspresowy barszcz nieukraiński. Co trafia do takiego barszczu? Wspomniane wcześniej utarte buraczki. I tego możecie nie dostać w sklepie w Austrii. Więc w związku z tym my proponujemy, żeby sobie kupić słoiki z utartymi buraczkami, takimi już zaprawionymi, które mają cukier, sól, troszeczkę octu, są ugotowane i utarte, i otworzyć na miejscu mniej więcej półkilowy słoiczek utartych buraków, mniej więcej pół litra soku pomidorowego, fasolka, możecie dodać tam wzmacniacz smaku naturalny, czyli sos sojowy. Akurat tutaj jest albo ocet balsamiczny, bądź winny, dokładnie, i mleczko kokosowe. I mamy już barszcz. Sos sojowy. Mleczko kokosowe, barszcz gotowy. Słuchajcie, to jest zupa, którą... Tylko jeszcze potrzebujemy przypraw. Robimy jak najszybciej. Osoba na diecie bezglutenowej wie, że nie kupi sobie przypraw w obcym miejscu, nie znając firm
i nie wiedząc, czy te firmy są bezpieczne. Także zabieracie to ze sobą, a jeśli chcecie dokładny przepis na ten barszcz, oczywiście znajdziecie go tutaj w linku poniżej w opisie za chwilę, jak ten odcinek się pojawi jako odcinek udostępniony, a nie jako live. Także na razie na bieżąco musicie nam uwierzyć, że to jest dobre i posłuchajcie. Jakie przyprawy my bierzemy ze sobą? Nasz pieprz ziołowy, bo jest genialny, naszą przyprawę orientalną, bo też jest genialna i każda z tych rzeczy nadaje się do różnych dań. Czasami bierzemy ze sobą również zmielony własny czarny pieprz, sos sojowy tamari, ponieważ nie wiemy, czy tam na miejscu dostaniemy tamari, czomber, majeranek, ale to tak opcjonalnie. Drugą zupą, która jest robiona bardzo często, to jest zupa z czerwonej soczewicy i jarmużu. A dlaczego z czerwonej soczewicy? Czerwona soczewica gotuje się bardzo szybko. 15 minut. Dokładnie. Jarmuż dostaniecie już teraz prawie wszędzie. Jak nie będzie to jarmuż, to możecie dodać fasolkę szparagową, którą kupicie tam prawdopodobnie na mrożonkach. Oczywiście też już jest tutaj dodane mleczko kokosowe. Pelati na pewno dostaniecie wszędzie. I trochę przypraw właśnie, chociażby naszej przyprawy orientalnej i macie zrobioną zupę. Jest pożywna, bo pamiętajcie o tym, gęsta, że po nartach jak widać, potrzebujecie czegoś pożywnego. Potrzebujecie dania, które ma sporą ilość białka, jest rozgrzewające, jest ciepłe, gęste i pożywne. I później oczywiście najlepiej na spa, żeby troszeczkę wygrzać mięśnie zmęczone po nartach, nie mieć zakwasów. Jeśli jest oczywiście taka możliwość, to korzystajcie. Zupa numer 3, łatwizna, słuchajcie. Ekspresowa zupa pomidorowa, jest to zupa na soku pomidorowym. Sok pomidorowy dostaniecie wszędzie, nawet na stacji benzynowej. Ale do tej zupy robimy kluseczki i do tych kluseczek fajnie jest mieć ze sobą, wziąć ze sobą po prostu mąkę, albo skorzystać z makaronu kupionego w sklepie lokalnym. Naprawdę dostaniecie makarony bezglutenowe w sklepach lokalnych. Tam zazwyczaj w tych sieciowych sklepach jest jakaś półka z produktami bezglutenowymi. Ale jeżeli boicie się, że nie dostaniecie albo będziecie w takim miejscu, gdzie nie będzie takiego sklepu, kupcie sobie ryż i ugotujcie sobie trochę ryżu i dodacie do takiej ekspresowej zupy pół szklanki ugotowanego ryżu i naprawdę da radę się najeść. Jak wybieracie się na narty, no to po pierwsze można, znaczy już na narty będąc tam, możecie ze sobą wziąć pieczywo. My ze sobą zawsze bierzemy swoje chleby. Nasze chleby przechowują się idealnie w lodówce i to przez tak tydzień, czasem tydzień z hakiem. A zazwyczaj na tydzień jedziemy. A mniej więcej na tyle jedziemy. Natomiast możecie taki chleb pokroić, zamrozić, wrzucić go do zamrażarki, bo pewnie zamrażarka będzie, a potem do tostera. Jeśli nie, to trzymany w lodówce taki chleb idealnie nadaje się właśnie w przerwie, przez tydzień. w przerwie pomiędzy jeżdżeniem. Możecie sobie zjeść kanapkę na przykład, albo na śniadanie. Na śniadanie. Nie, za dużo na śniadanie. Dobra, załóżmy na śniadanie albo w przerwie i proponujemy do takiego chleba, do kanapki niesmalczyk. Jak zrobić taki niesmalczyk na tłuszczu kokosowym? No to słuchajcie, zaraz sobie zobaczcie. Jest to smalczyk z jabłuszkiem, jest to smalczyk z majerankiem. My nie dodajemy cebuli, za to mamy kapustę pekińską, te białe części, jak widać. One, gdy się pokroi je w kostkę, wrzuci na patelnię, doda do granulatu sojowego, który tutaj widzieliście, który robi zaskwarki, do te białe liście, białe części liści kapusty pekińskiej z dodatkiem takiej przyprawy asafetyda, która się nazywa, którą znacie z naszej kuchni. One smakiem nawiązują, oszukują troszeczkę podniebienie, bo smakują jak cebula. Ale tam jest jeszcze bardzo dużo jabłuszka i majeranku. I słuchajcie, taki smalczyk możecie, no i oczywiście, taki smalczyk możecie spożyć na chlebie, ale on się świetnie przechowuje w bagażniku. Nie, ale równie dobrze można go użyć na przykład do makaronu albo do klusek, które zrobicie. Albo do ziemniaków ugotowanych w mundurkach, bo my bardzo często w takich miejscach gotujemy ziemniaki w mundurkach, później się je obiera, kroi w kostkę, podsmaża na patelni i wtedy możecie podgrzać smalczyk, dołożyć ziemniaki i w ciągu 5 minut macie gotowe danie. No do tego zabierzcie ze sobą ogórki kiszone, bo my zawsze bierzemy ze sobą ogórki kiszone. Ale ogórki kiszone to bierzemy dla naszych polskich, austriackich przyjaciół. Też, bo dobrze, robimy sałatki jeden z słoik ogórkami. dla nas, a reszta słoików w prezentach dla naszych przyjaciół. Tak samo jak ze sobą zawsze zabieramy, tego tutaj nie ma na liście, bigos, ponieważ bigos jeden zostawiamy sobie, a kilka, które zabieramy,
przywozimy naszym przyjaciołom, ponieważ oni bardzo lubią nasz polski tradycyjny bigos, a ten jest w wersji roślinnej oczywiście. Jeszcze Wam zdradzę jedno, to nie jest tak, że jadamy tylko swoje rzeczy, ponieważ my nie mamy celiaki. Jeśli ktoś ma celiakię, no to polecamy jedzenie tylko własnego, sprawdzonego jedzenia. My z Jolą bądź natomiast... pensjonat, który wie i potrafi przygotować dla osób To chorych prawda. na celiakię. Ale myślę, że za granicą może być to trudniej znaleźć, albo może być to zbyt kosztowne, a każdy, kto ma celiakię, kto ma jakieś specjalne diety, to wie, jak sobie z nimi radzić i wie, jak gotować, ale my, przyznamy się, wiemy, gdzie mają dobre frytki. Tak ze 2-3 razy. I zazwyczaj zjeżdżamy, jest godzina 3 albo 2 i wiemy, że jeszcze będziemy kilka godzin jeździć, a trochę nam tak troszeczkę nas żołądeczki przypominają o tym, że już pora coś zjeść. To jedziemy na te frytki, a w Austrii dają dużo. Nie zjeżdżamy na dół, tylko wjeżdżamy do góry. Dużo frytek, bo tam naprawdę dają duże porcje. Ale dobra, przechodzimy, słuchajcie, do rzeczy, które zabieramy ze sobą i teraz pasta niemakrelowa. Najbardziej intensywna z naszych past wygląda w ten sposób. Zabieramy ze sobą takie słoiczki, ale jak się robi taką pastę, z czego się ją robi? Tak jak widać. Nieprawdopodobnie prosto. Kostka tofu, miksuje suszone się. Pomidory, papryczki, pepperoni. Tak, papryczki, pepperoni, oliwki, troszeczkę przypraw, my dodajemy odrobinę curry albo chili i dodajemy na pewno sporo pieprzu ziołowego, bo ona ma być intensywna. Tej pasty stosujemy bardzo niedużo, albo na przykład tą pastę dodajemy chociażby do pomidorów pelati, żeby zrobić bardzo szybko sos do spaghetti. Na miejscu też zdarzało nam się ją robić, ale zazwyczaj zabieramy ją w słoiczkach. Słoiczek wygląda w ten sposób. W bagażniku zajmuje niewiele miejsca, za to jest to bardzo esencjonalna rzecz. I równie pyszną rzeczą do kanapek albo właśnie do gotowanych ziemniaków na parze będzie pasta niepasztetowa. Ona jest super z makaronem ryżowym, bo ona jest delikatna w smaku, makaron nie zakłóca jej smaku, więc jest pyszna z makaronem. Można dodać ją również do ryżu. Bardzo smaczna jest również z pieczywem. My osobiście bardzo lubimy ją jadać na takich blatach ryżowych, na tych takich okrągłych blatach ryżowych bądź kukurydzianych i to jest super przegryzka. Macie wtedy sporo węglowodanów, sporo białka i też można sobie zrobić taki spory słoik na wyjazd i być niezależnym, nawet jeżeli będziecie chcieli tam jadać w hotelu. Z czego robimy pastę niepasztetową? Oczywiście z wędzonego tofu, z dodatkiem ciecierzycy. Tam jest jeszcze tłuszcz kokosowy, spora ilość majeranku, gałka muszkatołowa, sos sojowy, także naprawdę przypraw koniecznie jest oczywiście majeranek i czomber, bo to czomber daje majeranek właśnie... i gałka jest typowa dla pasztetowej, ale czombru tam trochę też dodajemy. A no widzisz, będziemy się sprzeczać o przyprawy, ale przyprawy i zioła to jest rzecz konieczna. I taka pasta również nadaje się z makaronami, z ryżem, po prostu freestyle pełen freestyle. A teraz, kochani, przeskakujemy do momentu dojazdu. Jak jedziemy? Nie dojazdu, tylko wyjazdu. Wyjazdu czy przed dojazdu wyjazdem. do miejsca pobytu na narty. My się zatrzymujemy po drodze zazwyczaj we Wrocławiu. Zatem na drogę do Wrocławia, a potem z Wrocławia do Berwank bierzemy ze sobą dwie sałatki. Dwie miski z sałatkami i zawsze to są te same sałatki co roku. One się nam nie nudzą, dlatego, bo w ciągu roku robimy je tylko na wyjazdy, więc w związku z tym nie zdążą nam się znudzić. Jedna sałatka to jest sałatka ryżowa z ananasem, wędzonym tofu, ale pierwsza papryką. podstawowa sałatka to jest sałatka ziemniaczana. Tak. Jako tą pierwszą sałatkę to zapadamy Wam tą z zieloną? Nie. Z ziemniakami. Z czarną soczewicą. Tak, ale no właśnie, to teraz troszeczkę to zmieniliśmy. Sałatka. Jak przygotować tę sałatkę, to już Wam tutaj pokazujemy. Oczywiście są to ziemniaki. Z czarną soczewicą, nie z zieloną. To jest z czarną soczewicą. Mamy ziemniaki pokrojone w kosteczkę. Buraczki tarte, to są te same, które... Dodajemy tarte buraczki. To są te same, które trafiają do naszych zup. Oprócz tego ugotowana soczewica i to coś, co dodaje tej sałatce smaku, to jest kiszona cytryna
i majonez. I jak dodacie do tej reszty składników podstawowych, to ta sałatka nabiera naprawdę cudownego smaku. I tego typu sałatki zawsze towarzyszą nam w różnych przyrody. Tu akurat ta towarzyszyła nam na działce w Zielonym Zakątku Atelier Smaku, ale teraz zakątek sobie śpi do wiosny, a my na narty jadąc na pewno weźmiemy tę sałatkę albo tę, która powstała wcześniej, czyli sałatkę ziemniaczaną z kiszonym ogórkiem. I to jest ta sałatka, którą zawsze przygotowujemy i powiem Wam dlaczego. Dlatego, że tą sałatkę robi się tyle czasu, ile gotują się ziemniaki. Zatem przygotowujemy ziemniaki. Jest bardzo prosta. W czasie, kiedy ziemniaki się gotują, to my możemy już kroić kiszone ogórki. I jak już mamy ugotowane ziemniaki, chwilę je studzimy, my zawsze gotujemy ziemniaki pokrojone w docelową kostkę, żeby ugotowały się szybko, żeby to było 15 minut, 20 góra, a nie 40. Ziemniak w całości gotuje się długo, a poza tym trudno się takiego ciepłego ziemniaka kroi. I szybciej też stygnie pokrojony ziemniak ugotowany. Kokosowo-ziemniaczany, pyszny, kremowy. Dodajemy do tej sałatki troszeczkę pieprzu, Pamiętajcie, że majonezu dajemy dużo więcej, niż by nam się wydawało, że trzeba, ponieważ ziemniaki wchłoną ten majonez. Następnego dnia chodzi o to, żeby ta sałatka nie była sucha, żeby była kremowa i majonezowa. I taką sałatkę jemy, to jest pierwszy nasz posiłek, on jest zazwyczaj we Wrocławiu, a drugą sałatkę, którą robimy, to jest sałatka, w której główną rolę gra ryż, czyli gotujemy ryż, żeby zrobić sałatkę ryżową z ananasem i zwędzonym tofu. Tam jest jeszcze papryka, są rodzynki, dlatego że ten smak ma być taki okrągły, tam nie może żadnego smaku brakować. Oczywiście dodajemy też pieprz, dodajemy też majonez, bo to jest sałatka majonezowa. Ryż my akurat korzystamy z ryżu brązowego, ale okrągłego, ponieważ ten, który nie jest okrągły, a podłużny, drapie nas w gardło. Tak, my to się śmiejemy, że nas ryż długoziarnisty, ten brązowy, drapie w gardło, a ryż okrągły smakuje podobnie jak pęczak, podobnie jak gotowana pszenica. I słuchajcie, taką sałatkę ryżową można wykonać też w drodze powrotnej, ponieważ tak, ryż sobie ugotujemy i dodajemy do tego właśnie albo ananasa, albo tofu, wszystko dostaniecie, słuchajcie, albo naprawdę. możecie wykonać tę sałatkę, którą mamy dla Was teraz, czyli też ryżową z czarną soczewicą, w razie czego jak nie będzie czarnej gotowej soczewicy w puszce, bo mówimy tutaj o takich raczej czarnej soczewicy w puszce się nie dostanie, raczej dostaniesz na przykład fasolę, zieloną soczewicę, ale fasolę możecie dostać, możecie też groszku dodać. Ale my proponujemy Wam tutaj wersję oryginalną, czyli sałatka z czarną soczewicą i ryżem. Zaraz zobaczycie, jak ją się przygotowuje. Oczywiście może to być ryż okrągły, brązowy, ale może też to być ryż basmati. My akurat w tej sałatce wykorzystaliśmy ryż basmati. Trzeba go ugotować na sypko, to jest podstawa. I soczewicę też gotujemy na sypko, bo chodzi o to, żeby w trakcie, jak się gotuje, nie mieszać. Mieszamy tylko przed zagotowaniem, jeszcze tylko raz po zagotowaniu. Soczewicy my akurat nie solimy, ale ryż solimy. Co jeszcze dodajemy do takiej sałatki? Kukurydzę, paprykę, można dodać oliwki, można dodać kiszoną cytrynę, można dodać kaparki. Dodajecie różne rzeczy, które dodają smaku, no i oczywiście na sam koniec majonez. Majonez wegański, to będzie super. No to już dojechaliśmy albo już wracamy, a pomiędzy wieczorem oczywiście nie samą zupą człowiek żyje i tutaj proponujemy Wam gotowanie z warzyw, które dostaniecie w sklepie, na przykład leczo. Zapraszamy Was do przygotowania leczo. Takie leczo oczywiście musi się odbyć z udziałem papryki, a to na pewno dostaniecie w sklepie. I cukinii. Cukinia też już jest teraz przez cały rok dostępna. Papryka, cukinia, pasata pomidorowa, możecie dostać świeże pomidory, ale pomidory tofu o tej też już porze dostaniecie roku. w każdym sklepie, tofu wędzone. Ale jeżeli nie dostaniecie tofu wędzonego, to naprawdę możecie dodać do takiego leczo też fasoli i będzie to bardzo pożywna potrawa taka z warzyw. Także to jest danie na po powrocie z nart, kiedy chcecie się nasycić, rozgrzać.
Jedna z opcji właśnie, takie dania jednogarnkowe są genialne. Do takiego leczo możecie oczywiście dodać jakiejś kaszy, jakiegoś ryżu, albo gotowanych na parze ziemniaków. Albo ziemniaków, które zostały ugotowane w mundurkach, obrane, pokrojone w plastry, podsmażone na patelni i na to jak wyłożymy taką porcję leczo. Ale słuchajcie, tak naprawdę leczo możecie zrobić w Polsce. Ale możecie zrobić leczo w Polsce, zabekować na gorąco, zamknąć w słoiku i naprawdę nic mu się przez tydzień, nawet jeżeli będzie leżało poza lodówką, nie stanie. O bigosie już opowiadałem, że można. Ziemniaki bardzo często nastawiamy rano do gotowania, kiedy one już się zaczynają gotować. Jola wyłącza palnik i to sobie dochodzi, przychodzimy i takie ziemniaki są jeszcze ciepłe i wtedy jemy je z pastami i używamy ich do zup. Robimy sobie tylko jakąś szybką sałatkę. Piekła nie ma, natomiast teraz przechodzimy do momentu, kiedy jesteśmy na nartach. Opowiadaliśmy o kanapkach, łapie nas głód. I nie chcemy iść na potrzebujemy troszkę energii, nie chcemy nic słonego, więc bierzemy ze sobą rzeczy słodkie i tutaj świetnie sprawdzają się różne ciastka, na przykład ciastka karobowe, kokosanki, ciastka owsiane. Bardzo pożywne, bardzo naprawdę takie na taki głód, który nas łapie i trzeba go natychmiast zaspokoić. Ciastka pokażemy Wam oczywiście tutaj, bo nie trzeba ciastek ze sobą tak wybierając się kupować, można je sobie zrobić. O, tu jest akurat w dosyć dużym zapasie i to są ciasteczka karobowe, w których składzie jest, jak widzicie, słonecznik, pestki dyni, zmielone. Mamy jeszcze żurawinę lekko zmieloną, trochę mąki, trochę melasy z karobu, odrobinę suchego karobu, mleczko kokosowe. Naprawdę super fajny skład. Jeszcze daktyle tam są. Naprawdę jest to coś takiego, co można sobie spokojnie przygotować wcześniej i korzystać z tego wtedy, kiedy nie wiemy, co zjeść, nie chcemy szukać i nie chcemy sobie zawracać głowy tym, czy nie popełnimy jakiegoś błędu. Oczywiście mogą to być też na stok zabrane faworki. Nie pokazuj. Faworki sprawdzają się idealnie. My teraz to jesteśmy w ogóle faworkowo tłustoczwartkowi, ponieważ nagrywaliśmy właśnie dla Was odcinki tłustoczwartkowe i pokażemy Wam coś, czego jeszcze nikt nie widział. No właśnie. Jak widać, ktoś już sobie poradził z oderwaniem jednego płateczka to są od róż. Karnawałowe róże z ciasta faworkowego, słuchajcie, w wersji bezglutenowej, w wersji wegańskiej, roślinnej. Takie słodkości da radę również zrobić. Także słuchajcie, tych możliwości jest naprawdę mnóstwo. Ale jest jeszcze jedna możliwość, o której nie powiedziałeś i która też po prostu trzeba zrobić przed wyjazdem i spokojnie przez 2 tygodnie Wam wytrzymają. To są kotlety. Przepis na te kotlety oczywiście znajdziecie na kanale Atelier Smaku TV. To są akurat grochowe z kaszą jaglaną, ale również na naszym kanale możecie znaleźć kotlety z okrągłym brązowym ryżem i soczewicą. Do takich kotletów troszeczkę jakiegoś majonezu wegańskiego, odrobina ćwikły, sos musztardowo-wiśniowy. Tak. Może być nawet ketchup, który kupicie tam w sklepie, jeżeli znajdziecie bezpieczny. Naprawdę takie kotlety zaspokoją Wasz głód, bo jest tam i białko, i węglowodany. No, zatem tak Jola i Mirek szykują się na narty, tak przygotowują sobie jedzenie. Zaraz jeszcze zobaczymy. Czy jeszcze coś tutaj masz? Jeszcze coś chyba nie mówiłam o blatach ryżowych. Tak, to warto brać. Mówiłam o puszkach ze strączkowymi, ale też można je dostać na miejscu, wziąć ze sobą przyprawy, to mam. Kotlety są. Jola chce Wam jeszcze zaproponować pączki wytrawne, które właśnie kręciliśmy dla Was. To jest odcinek za 2 tygodnie, też przed tłustym czwartkiem się znajdzie, więc jak będziecie wyjeżdżać na narty po tłustym czwartku, skorzystajcie z pączków wytrawnych, nadają się do jedzenia na zimno i na ciepło. A jeszcze Wam jedną zupę zdradzę. To jest taka zupa, którą jak nie wiemy, co mamy zrobić i chcemy bardzo szybko zrobić, to w każdym sklepie te składniki znajdziecie. Ale nie podamy Wam przepisu na nią, ponieważ musicie sobie pokombinować sami. Puszka kukurydzy, puszka groszku, puszka na przykład czerwonej fasoli i cały litr soku pomidorowego. To wszystko razem wrzucacie do garnka, podgrzewacie, dodajecie szklankę mleczka kokosowego, łyżeczkę pieprzu ziołowego, trochę majeranku
czasami soli i macie zupę. I oliwę, ponieważ oliwa to zdrowy tłuszcz, to na dodatek niesie aromaty i smaki. Tak, Także tak, z oliwą, aczkolwiek jak nie będziecie mieli oliwy, też dacie radę, ta zupa jest pyszna. Jak macie jakieś pyszna. pytania, to pamiętajcie, że możecie nam je zadawać na YouTubie w komentarzach, na Instagramie, na Facebooku, jesteśmy przez cały czas tam dostępni. Inspirujemy do nowych przepisów. No właśnie, bo lubimy inspiracje. W ramach gości w tym roku, oprócz spotkań na żywo, pokazujemy Wam jeszcze od czasu do czasu taką perełkę z przeszłości, czyli taki przepis, który jest tam gdzieś głęboko wśród tych prawie 500 przepisów na YouTube, o których nawet sami zapomnieliśmy. Zatem przygotowujemy Wam takie minutowe shorty, żeby przypomnieć Wam, że przypominaliśmy Wam pizzę z topinamburem. Jak chcecie zobaczyć, to cofnijcie się do shorta z pizzą z topinamburem. A jak zapragniecie zrobić taką pizzę, to macie zawsze w opisie link do oryginalnego odcinka. Tam też jest przepis, także dacie radę to zrobić. Ja myślę, że warto jest przedstawiać takie po czasie, po dłuższym czasie takie przepisy, gdyż ja nie wiem jak wy, ale my to nagle, jak zerkamy, co tam jest, ile rzeczy zrobiliśmy, to nagle, o rany, ile już czasu nie robiliśmy tego dania, o rany, ile czasu nie robiliśmy lasagne, ile czasu nie robiliśmy, czego tam jeszcze? Wielu rzeczy. Musaki, no czegokolwiek, po prostu jest mnóstwo dań, które możecie robić i my przypominamy, żebyście wrócili do takiego dania i jeszcze raz je przygotowali, a jeżeli nie byliście w trakcie, kiedy my to na bieżąco robiliśmy, to fajnie by było, żebyście cofnęli się. Zatem widzimy się za tydzień, mamy dla Was odcinek już przygotowujący nas wszystkich do tłustego czwartku. Będzie to przepis na bezglutenowe i wegańskie churros, ponieważ uważamy, że pasują idealnie do tłustego czwartku, więc pięknych i faworków. Dziękujemy Wam bardzo, miłych przygotowań do narty, miłych ferii, smacznego i na zdrowie.